La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشك برا البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين بخاطر في رجا بيروز مبارك في ساعتها بيروز مبارك قلنا هيت مهم يا بغفرينيت رحمة ما ودي بابت ما وكسوكارت ما وهر كسك حق السر ما هبي تم دعا بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خا حسب بكي يا ربي قلنا هيت هم يا بغفريني يا ربي كريارت وانت تشاكو باش وقنج جي قبيل بكي يا ربي مروفي چاک نافدا چاکتر لبكي يا ربي مروفي خراب برف ريكا باشيه وقنجيه وشريكا گنه ومعصيتا دير بيخي يا ربي هر مريكي مهبي تو عفي وآزا بكي هلي بحشت حسب بكي يا ربي هر نساخك مهبي تو شفا وسلامتيه بفريكي يا ربي هر گنجكي ما کچت ما و کرت ما ریکه که خلد گرت بیت یا ربی تو بریوام ده یا ریکا باش یا ربی تو هم یا پارزی سر ایمان راگیری یا ربی تو مبکیه برایت ایک برایت ایمان که ام الدنیا دا و قیامت دا مفاجئ ببینین. یلی خش برا رب العالمین سورة المجادلة دا وصف هندك إنسانات كت كو رب العالمين جهك جلك مظن بلند برسقوانات كت رب العالمين جيت يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ودي تعالى أهل إيمانه رجا قيامته جهك بلند برسقوان كت بس والذين أوتوا العلم أهل علمي أهل ظانينه درجات جلكت مصدر وان مروفايت هين لو جلك فر إنسان مسلمان دائما بخا سحكتي كيش تش درجة مروفي مصدر ليت كان وبلنتر ليت كان. لو پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيشتما إذا سألتم الله الجنة فاسألوه الفردوس. Yanî El-Firdews El-A'la. Pêxember aleyhisselam bêjin eke hewe daxwaza ji Xwedê Teala kir hewe viya biçine di beheştê de daxwaza hindê neke hema bêje ya Rabbî bes biçime pişt dergihî bes e. Çunka eke tu negihiştiye pişt dergihî wel'iyadu billah îhtîmala mirov tûşî cihekê nexweş bîtin. Bes daxwaza berztirîn û bilindtirîn cih di beheştê de bike, eger ew jî nebîtin dê heye piçekî kêmtir. Îca lewa însan daîmen yanî umêda wî û kiryarêt wî bo berztirîn û bilindtirîn cih bîtin di beheştê de. Lewa jî Xwedê Teala wextê behsê ehlê îmanê diket ku Xwedê Teala cihê wan û meqamê wan bilind ket, bes ehlê ilmî derecatê di ser wan de. Vica lewa însan daîmen ji wan a bît ew ê derecatê di bilind û ew ê cihê di bilind bi rizqê xwe bînît. Da bi rizqê xwe bînîtin, were sehke Qur'anê berî însanî detekîrê, were sehke Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem berî însanî detekîrê wî tiştî bi destê di xwe ve bînîtin. Lewa Rabbil Alemin bijî yerfe'illahü'llezîne amenû ehlê îmanê bilind ketin, bes wellezîne ûtû'l îlme Derecat, Ehlê îlmî Xwedê Teala derecatê di gelekê di bilind bi rizqê wan diket. Lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam belku dikete ferz ser her îmandarekî ku daxwaza îlmî û zanînê biketin. Lewa Pêxember sallallahu aleyh wesellem bijîtin, Telebul îlmî ferîzetun ala kulli muslim. Yanî ferzeke ser her musulmanekî, her îmandarekî li îlmî bigerhîtin. Li cihekî nerawestîtin. Her husa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte me, Innel melaîkete leteza'u ecniheteha li talibîl îlmî rîdan bîma yesna. Bêjîtin melaîket perêt xwe danne di ber pêt van mirovêt qesta cihê îlmî diken, Hindî hind keyfa melaîketa bi wan însana têt ew ê qesta heleqêt ilmî diken û qesta ilmî û zanînê diken û ilmî û fêlbûnê diken. Taban meqseda min li vêrê ne bes ilmê şer'î, her ilmek bît, her zanînek bît. Çiku ummet û musulman û beşerîyet hemî muhtacî ilmî û zanînê ye. Ev jiyana evrûke em hemî di xweşiyê de bi fedlê vî ilmî û vê zanînê ev kehreba me hey, ev urkundêşinêt me heyn, cihê te xweş diketin, ev avahiyê te hosa hatîne avakirin, ev siyarê te ez û tu lê siyar bîn, ev xaniyê te, ev tiştê te em hemî dibînîn, ev cade û ev şar'e û ev êdî sehke jiyana ev ê di berî me û sehke jiyanê me, jiyana me, ilmî ev jiyane ya xweşkirî. Wextê tu daxwaza ilmî dikey, da xizmeta însaniyetê û beşeriyetê û kes û karê xwe bikey, teb'en ew fedl û ew ecr û ew thewab Xwedê Teala bi rizqê mirovî diket û keyfa Xwedê Teala û melaîketê Xwedê Teala bi wan mirova têne wê qesta hindê diken jî. Lewa Rebbil Alemîn wextê ewilî Adem xulqiyet kirî ilm nîşa da. Lewa Rebbil Alemîn dibêjîtin, We'elleme Ademel esmae kulleha, thumme aradahum alel melaiketi feqale enbi'uni bi esmai haulai in kuntum sadiqin, qalu Rabbena qalu Rabbena la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Yekemîn tişt Xwedê Teala wextê Adem xulqiyet kirî piştîngê çi lê kir? We'elleme Ademe, ilm bi rizqê Ademî kir. Ilm û zanîn lewa yanî ji roja ewilî wextê Xwedê Teala Adem xulqiyet kirî wezîfetek û karek yê hêlaye bo Ademî û zurriyeta Ademî ser riyê erdî ku bikin û lewa jî Xwedê Teala pêxember hinartin û kitêb nazil kirin da em vî erdî ava keyn. Da vî erdî ava keyn lewa Xwedê Teala dibêje, Weîz qala rabbuke lilmelaîketî innî caîlun fîl erdî xelîfe. Yanî cêgirekî ez ê bo xwe danime te. Ev cêgire dê wî tiştî ket ku vî erdî pê ava biket û lewa Quran firê kirin. Hemîk new'êt kitêb e û axir kitêb Quran e û pêxember firê kirin û axir pêxember Muhammed e sallallahu aleyh we sellem silav li ser hemî pêxemberan bin. Xwedê Teala ev tişte xir bo me firê kirin da van rêka bo me rûn ketin û şilove biketin û da dîf wî ilmî wê zanînê û vî erdî bi hête avakirin bi me û bi wî ilm û zanînêt Xwedê Teala bi rizqê Ademî kirî û zurriyeta Ademî kirî. Lewa jî heta Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Men seleke terîqen yebtegî fîhî ilmen sehhelallahu bihî terîqen îlel cenne. Berexedê Xwedê Teala dibêjin, Men seleke terîqen yebtegî bihî ilmen. Yanî her ilmeka ilmekê bîtin, sehelallahu bihi tarîqen, ew însanê rêkekê digirîtin da biçît ilmekî û zanînekê bigirît, Xwedê Teala dergehekî bi wî însanî vediketin bo beheştê de. Ve innel melaîke leteza'u ecniheteha ridan li talibil ilmî ve innel alime ve innel aleme ve innel aleme leyestagfiru lehu men fis semawati ve men fil ardî hattel hîtanu fil ma. Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjîtin ew melaîket jî perrêt xwe danne ber pêt wan mirova evê daxwaza ilmî diken hindî hind keyfa wan bi wan mirovê teyêt ve innel alime Xwedê Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît ev alime evê daxwaza ilmî diket hemî new'êt mexlûqata daxwaza îstîxfarê û tewbê bûyî diken leyestexfiru lehu men fis semawati ve men fil ard hindî li erd û esmana hemî daxwaza îstîxfara bû wî însanî diken hettel hîtanu fil ma heta ew new'êt heywaneta evêt avê de heyn ve fedlul alimî alel abidî ke fedlul qemerî ala sairil kewakib dibêjîtin çawa tu heyvê dibînî ya mastire ji hemî stêra wesa însanê alim û însanê abid hin ferqe di mabeyna wan de, we innel ulemaa werethetul enbiya, alim wêrisê di pêxemberan e, we innel enbiyaa lem yuwerrithû dînaran wela dirhama we innema werrethul ilme femen exeze bihi feqed exeze bihezzin wafir. Pêxembera çi pare û milk û emlak nehêlayne bo zurriyetê, bes ilmê hêlayê. Her kesekê wî ilmî wergirîtin, Wêrisê wan pêxembera ye û ew kesê dîfêrekê de çît tiştekî gelekê mezin bi destê xwe ve dê înîtin. Çiku her tiştekî tu wergirî di vê dinyayê de çend min mal hebît. Her tiştekî ez bi destê xwe ve bînim yê vê dinyayê gelek ji dinyayê derketim xilasî yê min nîne. Bes ilm êkî ji wana ye. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît, Îza mate ibnu Adem inqata'a ameluhu illa min thelath. Bêjît însan eger mir, Emelê wî bi dîmahîk têt illa sê tişt tê nebin. Ha, êkî ji wan ilmun yuntefe'u bih. Êkî ji wan ew e ilmekî tu bihêlî, zanînekê tu bihêlî ku xelk pişt te de mifay jê bibînin. An weledun salihun yed'u leh. Zurriyeteka salih te hebît. Ew zurriyeta salih dê bi çi bîtin? Yê di baş û qenc û çak. Malê tivêt ilim hebîtin da yê salih û çak û baş bîtin. An sedeqeka carî. Ma heke însanî ilim nebîtin. Biborin. İlim nebîtin çi tişt bûyî baş e. Dê çawa şê sedeqeka carî bo xwe çêketin û berdewam bît. Yanî lewa ilim ilim esasê wan her sê tişta ye heqîqet da ew ê bo mirovî dimînin. Lewa geleka fêr e însan bo xwe wî ilmî werbigirîtin da hemî tiştê di xêrê bi destê xwe ve bînîn. Her husa en Ebî Umame el-Bahilî dibêjîtin Xwedê Teala jê razî bî dibêjî Dukira li Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem reculanî abidun ve axerun alim. Gotî du behsê du mirova li dev pêxemberî kir aleyhi selatu ve selam ê gelekê îbadet e û ê gelekî li dîf ilmî û zanînê çîtin. Pêxemberî aleyhî selatû weselam caba wî çi bû? Ka kîş baştir e? Pêxemberî sallallahu aleyhi weselem gotî, Fedlul alimî alel abidî ke fedlî ala ednakum. Dibêjîtin qedr û qîmet li dev Xwedê Teala bo însanê alim û însanê bêilim wekî qedr û qîmetê di Pêxemberî sallallahu aleyhi weselem û kêmtirîn kes Di nav vê ummetê ka çend ferq e? Hind ferq e di mabeyna alimî û însanê yanî çendê bi îbadet bît nagihîte wî ilmî ew însanê li ilmî digerhît. Lewa ilim gelek yê bi qedr e û lewa jî Xwedê Teala dibêjît, Qul hel yestewî ellezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn innema yetezekkerû ulul elbab. Bêjîtin ebed dev Xwedê Teala Her du naçne di êk tiraziyê de. Her duk naçne êk mustewayê de. Ew kesê ilm û zanîn hebît û ew kesê bê ilm û bê zanîn. Ilm û zanîn teb'en qedr û qîmetê di xwe pitirtir yê diheyn. Lewa jî Xwedê Teala wekî me gotî dibêjît Yerfe'illahü'llezîne amenû minkum wellezîne ûtûl ilme derecat. Her husa Xwedê Teala bi xwe dibêjî Şehidallahu ennehu la îlahe îlla huwe wel melaîketu we ulul ilm. Yanî Xwedê Teala şehdeya xwe, celalet û ezemet û qedrê Rebbil Alemînî bijît, Şehidallahu ennehu la îlahe îlla huwe wel melaîke we ulul îlm. Yanî şehada xwe û ya melaîketa û ya ehlê ilmî hin qedrê wan girîtin bi wî mertebê bilind ketin. Qedrek û qîmetekê Xwedî Teala detê. Îca lewa geleka fere însan wî tiştî biketin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam sehkê wextê şerê Bedrê de ixsîr ketine destê wî de. Ewil tişt çi kir? Gote wan ixsîra ev ê şiyay parey xwe qurtal biketin û ji ixsîriyê bi derê xî derket. Ev ê dîtir gotî kî şewe xwendin û nivêsînê zanîtin. Gotî her kesekê bizanî deh biçîkêd bisilmana fêlî xwendinê û nivêsînê biket em dê wî azad bikin. Yanî ilim hindiyê giring bû, hindiyê fer bû. Yanî Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dijminê xwe ji îxsîriyê derê dixist beramberî hindê ilm û zanînê, xwendin û nivêsînê nîşa biçîkêd bisilmana biden. Her hosa ehlus saffe hindek hebûn hemî gava li dev Pêxemberî bûn eleyhîsselatu wesselam û di mizgeftê de bûn. Yanî ne şûlek ne emelek. Têşûlekê besîteke bi xwe kiriba eger axleb ew ew bûn ew ê rex û dewrê pêxemberî her wehyek hatiba bo pêxemberî sallallahu aleyh we sellem her axiftineka gotba evan mirova bi xwe digirt ew ilm xir digirt û tiragirt gote wan ehl saf e ah ew mirov hema xem û hema wan ew bo ilmê ew ê bo pêxemberî hey ku nazil bûyî bi wehî wek Quranê û ew tiştê pêxemberî digot wek hedîsê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ehl saffe digirt. Pêxemberî ew hêlane li wêrê bes bû hindê da ew ilm pête ragirtin û nîşa sehaba û beşeriyetê bidet. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere bo me da em dînê xwe bigihîn û bişên eyalê xwe û zurriyeta xwe, bişên xelkê xwe û bişên vî dînê bigihînine xelkî, em mihtacî hindê ne em me ilm hebîtin. Her hosa ilmê dinyayê jî wekî me gotî di hemî babeta de însanê bisilman fere wî ilmî werbigirît. Yanî her ilmekê bîtin tu wextê wergirî. Heke ummet mihtacî dixtora bin û me dixtor kafî nebin, wê gavkê ummet hemiya gunehbar e. Heta hin dixtor hebin têra xelkê xwe îlac bikin, muhendis an her babetekê sînaî de bî, çîna tu biçî welatê dîtir wê senetê bi xwe bînî, mefrûz e tu welatê di bisilmana de ew senete bihête kirinê û xizmeta xelkê xwe bihête kirin, gelê xwe biketin pê. Lewa eger nebin, Ummet xir ya gunehbar e heta hindeka terxan ket wî ilmî werbigirin xizmeta xelkî bikin. Ev rike em, Xwedê Teala ev derfete daye me li vî welatî ilm û zanîn hinda lê hey geleka fere. Em yanî genc û cihêlêt me wî babetî de biçin hemî new'êt ilm û zanînê bo xwe werbigirin. Her hosa dînê xwe jî fêl bibin çiku tiştekê gelekê fere û yê giring e însan fêl bibîtê. Her hosa gelî xişk û bira eger em bihên di vî welatê de em tê de jîn roj bo rojê telîm û zanîn berev jordahiyekî ya çîtin. Yanî tu sehkî evrûke ew telebê li high schoolê derkevît fêlî çi dibîtin. Em hemî sehkey ne eyalê xwe ev ê li public school'a rabûyn berev kîrê ve çin. Çi fêl bin. Wek deybab. Wek xişk û bira eger dey babet me xwendin û nivêsîn nebît an şerezayî nebît, em wek wek xişk û birayêt wan yê çiwana meztir. Kes û karêt me ne hemî. Çend me xemek jê xariye ku wez'ê van biçîka baştir lê bikeyn. Here sehkê evrûke ew biçîk evê li medresêt public school radibît fêlî çi dibîtin? Yanî evrûke sehkê axleb Heçî çûye wêrê pitirtir yê fêlî xirabiyê bûy yanî ne bes îlim nemaye exlaq û rewişt û edeb jî têda nemaye. Erê em eyalê xwe ew ê meş ruha xwe xweştir vêt. Em ê xwe dihêlîne mihtac. Mihtaciyêt xwe em bo xwe nakeyn em ê bo eyalê xwe dikeyn. Bes di eyalê me jiyaneka xweştir û baştir bibetin. Eger min dinyayê de bivêtin ba erê min nevêt qiyameta wî jî biparêzim. Min nevêt ev biçîke hema dinyayê de jî ilmek û zanîneka baştir bo xwe werbigirîtin. Here sehkê eyalêt me ev ê li public school'a nîket derkev çend ji wan çine college'a û çend ji wan hema piştî high schoolê hema adî ye diçît hindek şûla bo xwe ketin ilm û zanînê xirekê dê hêdîtin. Çend ji dînê xwe û exlaq û rewiştê xwe dîr kevin. Here sehkê pisyara eyalê xwe bike, sehkê. Çend muşkîlêt nefsîyêt heyn wextê çîte tu wê medresê de li gel wî xelkî. Tu tiştekî yê nîşad deyî li mal. Hindek tişta tu yê dibêjî eve eyb e, eve şerm e, exlaqê me wek kurd qebîl naket, wek musulman qebîl naket. Yê çîtî tu wê medresê de hemiyê wî tiştî dikin. Bes ew wê naketin. Tesewirê dikey çend zexteka nefsî li wî biçîkî dihête kirinê di wî cihî de. Hestê bi çi diketin ew biçîk. Çend cara heval û dostêt wan bes xwe bi aqlê wî ve berde û sehkê bila hindek tiştêt xwe bo te bêjîtin. Çend cara ji ber heval û dostêt xwe ew telîqê lê den çiku bisilman e an çiku yê Şerqil Ewsat hatî an yanî ew ew tiştêt wî bîr û bawer pê heyn û xelkê dîtir hemiya bo xwe yar ya welêt hêtin dî bahî ke çîte di qulaça re xwe diveşêrîtin. Lewa geleka fere gelî xişk bira em hemî micidahî hizra xwe da bikeyn erê çi fere û çi giring e em bo eyal û zurriyetê di xwe bikeyn çiku ev jiyana em tê de gelî xişk bira fetrek e û em dibîne his heq û hisêb dil gel me hête kirinê wextê em ji vê dinyayê derkevîn me çi kir bo eyalê xwe. Em bûyne eger me eyalê xwe îna vî welatî û em ê li vî welatî jîn û bûne xelkê vî welatî me vêt me nevêt eyalê me bûne xelkê welatî yanî hindeka eyalê wan jinêt înan yê çî kirîn yê bi eyal ketîn îhtîmale neviyêt wan yê bûne xelkê vî welatî xilas yê dî neşêt tu bêye Kurdistanê jî îhtîmale neşêt ti Şerqil Ewsat xirekê de bijîtin baş e me çi kiriye bo vî eyalî parêzîn îmana wan qiyameta wan. Ku we lê bikeyn, eger eyalê xwe jî me çi bû nekirî eleqele bû neviyêt xwe. Tiştekê wesla bikeyn parêzîn, sitare bikeyn, mehfûz keyn. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere însan da cihekê emîn bûyî peyda bikeyn ku di wî cihê emîn de fêlî ilm û zanînê bibîtin, dînê xwe jî biparêzîtin, qiyameta xwe jî biparêzît û di dinyayê de jî yê serkeftî bîtin. Em hemî tivêt hizrêt xwe bikeyn çi bikeyn mesûliyeta me xireka ye pêy ve û tivêt em hemî jî harîkar bîn. Çi ku şûlê tosa bi mirovekî bi tenê nahête kirinê, bi deh mirova, bi sed mirova nayê. Tivêt em hemî destêt xwe bikeyne li gelê ku harîkariyê bikeyn. Çi ku eger xwe min eyal jî yanî gelek dê dibêjin walla manê min çi eyalê te wesa nemayne, eyalê min xiret me bila ew bo xwe bikin. Bo xwe bike sedeqeka carî ye. Piştî mirina te jî hindî ew şûl, ew kar hebîtin, xelk fêl bibîtin pê, geleka baş e ku fêl bibî, ew cih hebîtin û ew ew muessese hebîtin, hindî hebîtin xêr yê dibû te hên xwe piştî mirina mirovî jî deh sala, 20 sala, sed sala îhtîmal e her navê mirovî ji vê dinyayê nemabîtin. Hema sehke xwe meselen gelek hişme, gelek gelek tu dua bikey bo babê xwe. Heke te babîrê xwe dîtîbî dê dua bo wî jî key hindek car, car û bara. Heke yê wêvetir her bîra te wana nahêt. Ji ber çi? Çiku te nedîtîne, tu li gel nerabûyî, tu li gel nerîniştî, tu xilas. Yanî çar pênc babeka xilas, yêdî kes behsê mirovî naket, mirov çû ji vê dinyayê. Bes heke te sedeqeka carî hebîtin, ew sedeqe sed sala, du sed sala, yanî hizir bike hindek mizgeft eve hezar sal in, eve 500 sala, eve 600 sala ew mizgeft li wêrê. Ew xêr û ecr û thewab yê li wêrê. Medrese sehkê hindek medrese eve çend sala li wêrê û xelkê ilm û zanînê wergirin yê wê dîsa eve xir ecr û thewab e digihte wan mirova. Ez û tu jî gelê xişk û bira gelek gelek kafer e. Em wî wî cihî peyda bikeyn bo eyalêt xwe. Yanî wek wek mizgeft me gelek me hewl dan mesela ew çar skol hat sê çar carek em muhawele kir gelek eger hebûn tê de nacih nebûn. Nîke fikra hindê me ya hey ku heke homeschoolingekê bişîn dirust bikeyn yani şîna her yekê li mala xwe ew êdî biket mizgeftê de mesela ew avayê piştî du sê sefaka tê de çi car be bikeyn sehkeynê Eleqel li eyalê me def me de hemî pêk vene musulman in, êk millet in, êk ziman in, exlaq êk e, rewişt êk e, şuûrê bi gurbetê naket wextê çîte nav xelkê xerîb de, hemî wekî wî ne, hemî dê nivêjker bin, hemî behsê musulman in, hemî exlaq û rewişt û edebê ji mala ew mal fêl bît, dê li wî cihî jî fêl bîtin, dê hête parastin pitirtir, dê hête ragirtin pitirtir. Ji lewa gelê hişmire fere em hemî yanî bi taybet ez gaziya xwe digihînime cihêlêt me evêt collegeê. Çunku hindek maddêt ilmî îhtîmale math, îhtîmale language art, îhtîmale science evan tişta em mihtacî hindek meselen evêt telebe çîna biçîte erdekî şûl biket bêhêt li gel me du sê saeteka harîkariya wan teleba biket înşallah eger em têda nacih bûn em me dest pê kir em ê ser şûl kên. Muhim meqseda min ew e em hemî hizra xwe bikin çi tişt baş e Em bo eyalêt xwe li vî welatê çêkeyn, piştî sed salêt dî, 200 salêt dî, nevî çir çirkêt me bêjin wellahî elhemdullah evêt ewilî hatin bab û bapîrêt me bo me tiştek dana, me evrûke bo xwe xêr jê dît û bîte egerê hindê ronahiyeke belkî di gelek xelkê bisilman jî bibîtin. Ca lewa mesûliyeta min û te eger em nekeyn, Xwedê Teala roja qiyametê dibêje erê ebdê min tu çûye vî welatî. Û tu li wê rê jiyay. Te çi bo xelkê xwe? Te çi bo eyal? Te çi bo xwe kir? Te çi bo eyalê xwe kir? Te çi bo bisilmanê tu wê rê kir? Ev pirsyara dê ji me hemiya kê nekirinê. Lewa gelek gelek kafir e gelî xişk û bira. Însan wî erkî bibînî tu. Teb'en heke tu li erdekî hosa tu bi xwe xemê ji eyalê xwe bixwî, ekîd Mecalê ilmî jî yanî ilmê dinyayê de dê pêşkeftîtir bin û îhtîmal e cihê baştir û ilmê yanî baştir bi xwe ve bêxin ku fêl bin. Her hosa cihê hosa de exlaq û rewişt dê fêl bîtin. Here sehkê evrûke li medresê public school here sehkê ew mewzûê LGBTQ Zelam li gel zelamî kij û ehî hemî tiştêt we lê hatîn û û û hevalêt ê kiç û kurê li gelê hêşta kiç li mala babê xwe emrê wê 14 15 sal e ya bi hal dikevîtin û ya tu wê medresê de û ew eya kiça min û kiça te ya li gel kurê min û kurê te yê li gel sibe heku mezin bû dê ev tişte menzere dê gelekî adî û tebîî bît li dev. Wextê eyalê wî sibehî Xwedê neke tûşî tiştekî bît defî tebîî ye çunku ew yê li wî cewî de mezin bûy. Bes heke te cewekê bi wî bi xwe peyda kir ku ew tiştê de nebîn dê xwe parêzît. Here sehkê ev rûke li vî vî mujtemeyî kî xwe diparêzît ew ê xwe bi dînê xwe ve girêday. Sehkê ew kesê wekî ciya xwe bi cihê xwe ve girêday sehkê timpilêt wan kinîştêt wan û medresêt wan komelgeha xwe ya paristî. Ev kesê çîte dêrê û kenîsê û li gel xelkê xwe û medresêt kenîsê ew jê hatîne parastin xelkê dîtir yê berze dibît. Ez û tu jî wek musulman eger me jî tiştek nebîtin em eyalê xwe û xelkê xwe lê kom bikeyn da pêne parastin illa posa pê heke ew nebîtin dê wekî xelkê dîtir berze bît. Dê di nav de berze bîtin û şilqek vêke bîtin, dê bêjin bapîrê min ji Kurdistanê hatibû digotî ez bisilman im. Paşkê ez û tu dê çi cab me hebîtin. Lewa gelî xişk û bira emanet e di destê me xireka de û lewa jî pêxember eleyhîsselatu wesselam İmam Buxarî riwayeta vê hedîsê diket bêjit ma min ebdin nîne ebdek yesterîhu Allahu raiyeten felem yuhitha bi nushin illa lem yecid Raîhetel cennet bêjin nîne însanek. Xwedê Teala berpirsatiyekê didetê. Meselen tu deykî, tu babî, tu meznê binemala xwe yî, meznê gundê xwe yî, mezna eşîretê xwe yî, ev komînîtiye û ev ê diya li vêrê tu yê di nav de. Dibêjît eger tu ew tu tiştê fer û pêtivî ku bihête kirinê tu nekey, illa roja qiyametê bêna biheştê jî naçîte wan mirova. Bêna biheştê jî. Ne ne biheştê, bêna wê jî naçîte wan mirova. Vêca lewa gelî xişk bira gelek gelek kafere em hemî êt hişyar bîn û şûl ser bikeyn ku bişên ewî ilmî jî werbigrîn û ewî ilmî jî nîşa xelkî bideyn. Eger ez neşêm jî cihekê wesab danim ku li wî cihî ilm û zanîn nîşa xelkî pêtedan da tûşî wê xêrê wî ecrî wê thewabê bim. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn berê me hemiya bidete başiyê, qenciyê, ilmî li ber dinê me û zanînê şirîn biketin. Wel me biket, me bikete ehlê ilmî û ehlê zanînê, me şehewat û şubuhata dîr bêxî dîf hewayê dilê xwe nekevîn. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس الرحمة الواو بوتو. Just do your best, don't block the entrance, inshallah. Make sure the masjid, inshallah, the lines complete, then start your lines there. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادتي توا قبيل بكت إن شاء الله الأولي أو أم سپاسیا وان گنج جحیلات که این اوستاین مزگفتی چکری، یعنی اگه اودیت او چند روز بو مزگفتش ناف صبح کرش در و صبح کر و او ساین جی چکر خودی تعالی انشالله هم یا پارز ستاره کت محفوظ کت رب العالمین برکت بختت مال و عیالت وان و ذریت وان دا خودی تعالی وان سر ایمان را گیریتن خودی تعالی انشالله همی گنج جحیلت ما ولی بکت کو بخیر کر خو و مال و عیال و کمیونیتی خو بهن و شولت باش و چاک و قنج چه ببن خودی تعالی انشالله خیر همیا بنویسید. هر روزا ما هندک نساخت هین دخوازا دعایت کنینم دعا بو همیا بکن خودی تعالی شفا و سلامتی بو همین نساخا برکتن. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين آمين آمين. وصلي اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. مزگفت خواهش بیر نکه خودی تعالی برکت بختت مال و عیالت وده. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. And inshallah make dua for those brothers that they make the sign outside. You will see it.